Гьукумат да шону поддержка этип къойса, уже катастрофа. Мен кёпмен атам десе, Аллагь сакъласын. Папа один, папа два. Яда буса мама один, мама два. Аллагьу, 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 Аллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, иншааллагь, бугюнгю ваъза бу дюньяда юрюп турагъан Къуранны уьстюндеги берекетни гьакъында. Къардашлар, савлай дюнья яралгъанлы атабыз Адамдан башлап, бугюнге ерли гелген бары да пайхаммарлар Аллагьны каламын яя туруп гелген. Аллагьны бирлигин англата туруп гелген бары да пайхаммарлар. Бир-бир умметлерде, къардашлар, аз-маз кагъызлар тюшюп къала болгъан пайхаммаргъа, шо кагъызындан амал эте болгъан. Амма бир-бир умматлагъа, бир-бир пайхаммарлагъа савлай китап тюше болгъан. Шо Аллагьдан тюшген китап, къардашлар, гьар заманда охулуп ва Аллагьны законларын, шариатын сала туруп гелген. Гьали ахырынчы пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа тюшген Къуран китап. Бугюн бу сагьат, къардашлар, любой бусурман адамгъа, оьзюне, ожагъына, ким къурдашына, кимге бола буса, шо шариатына юрюсе, иншааллагь, дюньяда да бар шо адамны берекети де бар ва ахыраты да бар. Тек Адам алейгьиссаламдан башлап бугюнге ерли динни тозма сюегенлер, бузма сюегенлер гелген. Гьали бу сагьатда да гёрюп турасыз бу Европада болуп турагъан пелекетни. Ал Къуранны йырта, яллата. Бираз Аллагь тез Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны мысгъыллап чыгъаргъан эди шу затлар барысы да, къардашлар. Аллагьу Таала олайлагъа айта: بسم الله الرحمن الرحيم. والله متم نوره ولو كره الكافرون. Аллагьу Таала оьзю салгъан шариатны, оьзю салгъан Къураны болсун, Каъбасы болсун, дини болсун, шону ахырына чыгъаражакъ. Аллагь шону ахырына чыгъартажакъ. Шо капирлер, душманлар нечакъы сюймесе де, нечакъы ушатмаса да, шо юрюлеген зат бары да юрюлюп туражакъ. Къуранда Аллагь Таала, أعاذنا الله, Аллагьны жагьаннеми кёп уллу, олагъа да ер бар онда. Яллатагъанлар бир якъда болажакъ, амма охуйгъанлар, сюегенлер болажакъ башгъа якъда. Шу Къуранны ичинде Къулгьу, лап гиччи аятланы, лап гиччи сураланы бириси, къардашлар. Къулгьу деп айтагъан зат. Оьзюн биз гьар заман бираз гиччи гёрюп къоябыз, тек бизде бар халкъ биле дагъы охуп, гиччи яшлагъа ерли Къулгьуну уьйретемен мен. Шундан гелгендир Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадислери. Расулуллагь айта алейгьиссалам: «إذا زلزلت الأرض زلزالها» деген сура, айта, Къуранны яртысы. Савабы шончакъы да кёп болажакъ деген. «قل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن». Амма Къулгьу буса Къуранны уьчден бир пайы болажакъ деген. «قل يا أيها الكافرون» буса дёрт пайдан бириси болажакъ деген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шу гиччи суралар буса да, гиччи суралар буса, шу барысы да Къуран аятлар шулар. Суралар Къуранны ичинде, шону адам сююп, бола буса савлай Къуранны, бола буса сураланы охугъан чакъы, къардашлар, шу яллатагъанлар бу якъдагъы заманда, охуйгъанлар, сюегенлер, иншааллагь, бу якъда болма сюегенлер охугъуз. Бизде гьали бираз Къулгьуну гиччи дагъы, биз ону полный англамайбыз. Неге? Ата-анадан тувгъанбыз, бусурман кепде, Аллагьны бири гьар заман атабыз да гелген, шолар барысы да гелген. Биз ону англайбыз, но татывун билмейбиз. Ону татывун билген Пайхаммар заманы. Неге? Каъбаны ичин ачып къарай, 360 ханч бар. Гьар тухумну бир ханчы бар. Барып огъар къуллукъ эте, бириси огъар къуллукъ эте. Бу ёлдан чыкъгъан заманда Аллагь бир, Аллагь биревге гьажатлы тюгюл, Аллагь гючлю, Аллагьгъа гьажатлы бар халкъ. О затгъа гелген заманда адамлар тоюп болмай болгъан Къулгьудан. Маънасы: «قل هو الله أحد». Сен айт, гьей Мугьаммад, الله أحد, Аллагь бир. الله الصمد, Аллагь бир затгъа гьажатлы тюгюл. Бары халкъ огъар гьажатлы. Аллагь даим, ахыры ёкъ, аввалы ёкъ деп айтагъан шу Аллагьу Тааланы сыфатларын мысгъыллай эте, токъташдыра, макътай Аллагьу Тааланы. Аллагь биревден де тувмагъан, Аллагьдан да бир зат да тувмагъан. Шу затны олар тоюп болмай болгъан, къардашлар. Неге? Бу сагьат шу капирликден чыгъып, янгы ислам динге гирип тура. Адам айт, Къулгьуну айт, айта, айта, тоюп болмай. Шондан кёп охуй болгъан дагъы булар Къулгьуну. Тек шогъар гёре гьадислер гелген. Иншааллагь, биз де охусакъ, юзлеринден, минглеринден, иншааллагь, бизге де шо баракат тиймей къалмас. Бу сагьат биз Ражаб айдабыз, къардашлар. Ражаб ай мугьаррамлы айланы бириси, инг сыйлы айланы. Пайхаммарны гьадиси алейгьиссалату вассалам не затдыр? Лап сыйлы ай Рамазан ай, Рамазан айдан сонг гелеген инг сыйлы айлар мугьаррам айлар деген. Мугьаррам айны бириси, къардашлар, Ражаб ай. Ражаб айны ичинде кёп алимлер бар айтагъан, къулгьуну кёп охусун ибадатлардан. Башгъаларын салават да салма ярай, любой зат да ярай. Тек алимлер оьзлер огъар къарап, бугъар къарап, огъар тынглап, гьарисинден бир общий мнениеге гелген, къулгьулар охусагъыз яхшы деп айта шу Ражаб айны ичинде. Бир-бир алимлер 100 деп айтгъан, бир-бир алимлер 1000 деген, 2000 деген, 3000 деген. Къысгъача айтгъан заманда, Аллагь буюрса, болагъанлар 1000-ни охурсуз, болагъанлар экини охурсуз, болагъанлар уьчню охурсуз. Иншааллагь, сизге савабы къап-къап болуп, артланып, артланып, иншааллагь, сизге гележек. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Аллагь бёлдю, – дей, – Къуранны уьч пайгъа бёлдю», – дей. Уьч пайгъа бёлдю, дей. Бириси гьукмулар, шариат, законлар, экинчиси хабарлар, Аллагьу Таала, уьчюнчюсю буса сыфатлары Аллагьны. Шо сыфатларындан бириси «Къул гьуваллагьу агьад». Равагьу Муслим, имам Муслим бу риваят этди бу гьадисни. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, шо уьчден бир пайы къулгьу, ким охуса шону юрегинден таза кепде, шо Къуранны уьч бёлгендеги бир пайы болажакъ шогъар къулгьу савабы деген. Расулуллагьны билесиз, къардашлар, яшавунда межит къырыйында яшагъан, эшиги шо ерде болгъан дагъы Айшатны. Бир керен бир-бир токътап тура болгъан. Гьар бир вагью чыгъып, бир закон чыгъып, Пайхаммар алейгьиссалам чыгъып айта болгъан. Сиз билесиз, Къуран булай тюшмеген, китапдан гесек-гесек болуп тюшген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир керен чыгъып, баягъы биз о ерде олтургъан асгьабалар, гьариси гьар ерде олтургъан, бу айтгъан: «Жыйылыгъыз барыгъыз да, мен сизге гьали уьчден бир пайын Къуранны охужакъман», – деп гирип къалды. Гьариси токътап, «О, не зат охуй экен?» – деп, бирлер айтгъан: «Гьали вагью тюшежек Пайхаммаргъа», – деген бириси. Бириси айтгъан: «Аллагьдан бир зат бар ошай бизге», – деп айтып. Пайхаммар алейгьиссалам гирген, гьариси бир шыбыр-кюбюр болгъан, бир-бирине сорай туруп. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къайтып чыгъып айтгъан: «Инни къулту лакум, мен сизге айтдым чы бу сагьат уьчден бир пай деп айтдым чы. Саакърау алайкум сулусал Къуран, ала иннагьа таъдилу сулусал Къуран», равагьу Муслим. Къулгьу деген, эс табыгъыз деген, мен сизге бу сагьат айтгъан эдим, уьчден бир пайын охуйман деп айтып. Эс табыгъыз, мен сизге, эсигизге сала тураман, къулгьу уьчден бир пайы. Къуранны уьчден бир пайы. Къулгьуну даражасын, абурун, сыйын англатгъан асгьабалагъа. Бакъ, о заман айтгъан сонг, шолай сыйлы зат айтгъан сонг, охугъуз деп айтмаса да адам, ва, я, сыйлы зат, ва, охума башлай чы адам, инсан. Шону учун да шо Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Аллагьу Таала айтгъан любой сура, шо бизге барыбызгъа касаться эте. Пайхаммар оьзю хас болуп къалмагъандан сонг, къалгъан зат барыбызгъа да бизге касаться эте, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны янына бу къулгьуну гьакъындагъы бар зат жыйылгъан да, бу гьадислени барын жыйып. Пайхаммар алейгьиссалам эртен гелип бир гиши айта: «Э, бир гиши бар дей шунда, бир хоншумда. Я, айтаман, я, башгъа затлар охусанг да ярай, не къулгьуну охуп тура? Я, башгъа зат, не мен къулгьуну охуп тураман? Баягъы тоюп болмай, Аллагь бир, Аллагь гьакъ, Аллагь даим, Аллагьу Таала гьажатлы тюгюл, Аллагь гьажатлы деген зат тоюп болмай охуп тура адам». Пайхаммар алейгьиссалам гелип айта бу гиши: «Я Расулаллагь, бир гиши бар дей, мен айтаман дей, англамай дей, къулгьуну къаршы къалгъан дей». Бу айта: «Аллагь гьакъ учун, – дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, – валлази нафси биядигьи, иннагьа таъдилу сулусал Къуран». Равагьул Бухари. Имам Бухари риваят эте гьадисни. Аллагь гьакъ учун дей, шо охуй буса, къой, уьчден бир пай о къулгьу. О, сен гиччи гёрюп къойма, гиччи сура болгъан учун, охусун къой деген Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Расулуллагьны гьадиси, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны токъташгъан гьадислеринден: ким къулгьуну охуса битдирип 10 керен, Аллагь огъар къала тигер женнетде, деп айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Къала деген заман Умар асгьаба: «Я Расулаллагь, алай буса яхшы охуйукъ, ону яхшы кёп охуйукъ». Бу айтгъан: «Кёп охусанг, Аллагь дагъы да сагъа артыкъ берер», – деп айтгъан. «Аллагьу аксару ва атъябу». Аллагь охугъанлагъа дагъы да кёп береген Аллагь, дагъы да бек яхшы Аллагь деген. Къысгъача огъар англатгъан, охусанг, дагъы да кёп бережек сагъа. Расулуллагь, къардашлар, алейгьиссалату вассаламны къулгьу гьакъындан гелген гьадислери. Бир гишини Пайхаммар алейгьиссалам асгер булан йибере бир ерге. Гьар намазда бу адам «Къул гьуваллагьу агьад». Бугъар айта болгъан: «Я, сен имамсан, ну, башгъа да суралар да оху», – дей болгъан ичинде. Ну, намаз ичинде. Бу айлангъан сайын къулгьундан битдирте болгъан. Башгъа затны да охуй, обязательно къулгьусуз битдирмей болгъан. Бир башгъа зат охуса да, артында обязательно къулгьуну охуп битдирте болгъан. Гелген заманда: «Я Расулаллагь, шулай болду, шулай болду, шулай этди да шо адам», — деген заманда, Пайхаммар алайгьиссалам чакъырып айта бу гишини: «Неге охуй эдинг олай? Не маънасы бар?» Бу айтгъан: «Аллагьны, Рагьманны сыфаты чы о, Къулгьу. Мен сюемен де шо Аллагьны сыфатын, Аллагьу Таалагъа гючлю, янгыз, гьажатлы тюгюл, шо затдан тоюп болмайман», — деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «أخبروه أن الله يحبه». رواه البخاري ومسلم. Имам Бухари, имам Муслим токъташгъан гьадислерден. Бу гишини оьзю англагъан заманда асгьабалар айтгъан шо адамгъа: «Айтыгъыз, шо адамны Аллагь сюе, айтыгъыз шогъар», — деп айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Къулгьуну кёп охуйгъан адамгъа шо затны айтды дей Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Дагъы да бир зат да бар, бир дагъы бир риваят да бар, къардашлар. Бу да имам Бухари гьадислеринден. Гьар алгьамда, гьар алгьамны артында Къулгьу охуй. Бугъар сорагъан заманда: «Неге охуйсан?» — дегенде, «Шо Къулгьудан тоюп болмайман», — деген заманда, «Бек сюемен шо Къулгьуну», — деген заманда, Пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам: «Шо Къулгьуну сюймеклигинг сени женнетге етежек», — деп де айтгъан гьадис бар Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Абу Гьурайра айта, Пайхаммарны къырыйында тургъан Абу Гьурайра. Билесиз, лап да кёп гьадис айтгъанланы бирисинде. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан турабыз дей, бир гишини эшитдик дей. Янгы Къулгьу тюшюп деп, история янгы башланып тура, дин тюше тура, янгы бирев эшитебиз дей. «قل هو الله أحد، الله الصمد», — деп къычырып охуй бирев дей. Биз о якъгъа, бу якъгъа. Пайхаммар эшитген заманда Къулгьуну айтды дей: «وجبت, борч болду», — деп айтды дей Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. «Я Расулуллагь, не зат борч болду?» — деген. «فقال: الجنة». Женнет борч болду деген, шо Къулгьуну охуйгъан адамгъа женнет борч болду деген Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Дагъы да кёп гьадислери бар. Оланы бириси, Расулуллагь айта алайгьиссалам, имам Тирмизи риваят эте бу гьадисни: «Ким Къулгьуну охуса гьар гюн 100 керен, — Пайхаммар айта, — ким 100 керен Къулгьуну охуса, шо адамны 50 йыл этген гюнагьларындан гечилер», — деп. Гьар гюн 100 Къулгьу охуп адам адатланса. Эгер шо адамны борчу болмаса, борчу тёлемей, билип къоюгъуз. Къулгьу сыйлы, амма борчну тёлемей. Шону учун мен сизге гьали де айтаман, дагъы да айтаман, къурагъан бизнеслеригизни, борч аламысан, сатма затыман, ойлашып ал алагъан акъчангны, борчунгну. Алагъан заманда тилеп, йылап, сонг бир жумадан: «Я, берермен, не къарышгъансан?» Шо зат вообще динде ёкъ шо зат, къардашлар. Шо полный динни къаршысы шо. Алагъан заманда тилеп аласан, амма берме бакъгъан заманда: «Огь, не яман сёйлей борчну еси». Шону учун билип къоюгъуз, нечакъы сыйлы зат буса да Къулгьу, Аллагьны да, сени де арангда гюнагьланы чайып тура. Аллагьу Таала барын чайып тура оланы. Амма инсанны да, инсанны арасындагъы гьакъланы, борч болду, бир зат болду, ону Къулгьу да чаймай, не тавба да чаймай, бир зат да чаймай. Алгъан затынгны шогъар къайтармай туруп, сагъа шо гьакъда, именно шо гюнагьдан тавба ёкъ сагъа. Адам борч алып, тёлеме де тёлемей, хыялда ёкъ тёлемеге, шо кюйде гетсе, Аллагьу Таала, къардашлар, сени савапларынгны шо адамгъа беритежек. 10 000 манат къоюп гетдингми? 10 000 манатгъа тиеген зувабын алып гетежек. Ёкъму зувапларынг? Ону гюнагьларын 10 000 манатгъа тиеген елкенге салажакъ. Шону учун бек гючлю зат. Мен гьар заман айтаман: борч, борч, борч. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам борчгъа, мен бир аз да борчгъа чыгъып бараман, ярай, билме тарыкъ зат. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жаназа гелген заманда, жаназа къылайыкъ деген заманда: «هل عليه دين, борчу бармы шо адамны?» — деген. Олар: «2 динар, 2 алтын акъча, кёп аз да. 2 манат борчу бар», — деген. Пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам: «صلوا لأخيكم, сиз къылып къоюгъуз алайсызге». Борчу бар адамгъа Пайхаммар айтды: «Сиз къылып къоюгъуз алайсызге, мен къылмайман огъар», — деген. Ой, Пайхаммар къылмай къойса бир адамгъа, тухум-тайпасы нечик ойлашма тарыкъ? Али асгьаба айтгъан: «Я Расулуллагь, мен бойнума алдым, мен тёлеймен шо 2 манатын, мен тёлеймен шону, бойнума алдым. Я Расулуллагь, къылып къой сен», — деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къылгъан шону. Гьали болгъан буса да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизин борч алып берме хыялы ёкълагъа кёп адамлар къылмай къояжакъ эди Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Сиз билигиз, о негьакъ тюгюл о. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан зат, о негьакъ тюгюл. Къуран, къардашлар, Къуранны бар есиси. Къуранны бар есиси. Не еси десегиз, Аллагьу Таала Пайхаммаргъа йиберип, халкъгъа билдирген аят булан: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта, къардашлар: Мен тюшюргенмен, мен, биз деп, биз деп къоллай да Пайхаммар, Аллагьу Таала. Биз тюшюргенбиз дей шу Къуранны. Къурангъа китапларда языла, Къуран деген заманда, то есть динни деп де бар, къардашлар. Ну, прямой маънасы Къуран. Биз тюшюргенбиз шу Къуранны, биз шону сакълажакъбыз деп Аллагьу Таала сёз берген, къардашлар. Шону учун Къуранны алышдырып бирев де болмажакъ, биз аны къошуп да болмажакъ, биз аны кемитип де болмажакъ, яллатып да, йыртып да оьмюрюнде Къуранда ва динде артгъа тебермежек бир заманда да. Аллагьу Таала дюньяны, аламны яратгъан Есибиз айта тура, шону мен тюшюргенмен, мен шону сакълажакъман. Шону учун да шо башгъа ерлерде, Европада яллатагъан, масала, шо уллу затлар, бек уллу затлар, бек, Аллагь сакъласын, къарамагъа къоркъасан видеолагъа, нечик адам къоркъмай шо затны этип бола. Кёп историялар бар, яллагъан, адамгъа кёп балагь болгъан. Сиз билесиз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тувгъан йылны, тувгъан йыл, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам пил йыл деп айтгъан да, слон, пилни йылы деп айтгъан. Неге деп айтгъан? Абдулмутталип, Пайхаммарны дедушкасы, атасыны атасы, уллатасы. Тюелер тас болгъан, чыгъып къарай, барып къараса, тюелер излей, уллу аскерни гёрген. Бу айтгъан: «Нетсиз?» — дей. Абрагьат деп болгъан о вакъти бир, шо бир зат, уллу адам, кёп аскери де болгъан. Бу айтгъан: «Каабаны йыкъма барабыз, Каабаны тозма барабыз», — деген. Бу айтгъан: «Сен не айланасан?» «Мен тюелерими излеймен», — дей. Бу Къурайшланы тайпасы, о буса Абрагьат бир тайпаны бир уллусу о. Бу айтгъан: «Биз шону, Каабаны бузма барабыз, шо сиз, араплар, сиз шону айланагъан, шону бузма барабыз», — деген. Бу айтгъан: «Валлагь, мен огъар жавап бермеймен», — дей. Абдулмутталип айта: «Мен есим, мен ону еси тюгюлмен», — дей. «Мен есиме шу тас болгъан тюелерим бар, мен шолагъа жавап беремен», — дей. «Амма ону еси бар», — дей. Пайхаммарны уллатасы айта: «Ону еси бар», — дей. «Сен онда барсанг, сен талайсыз боларсан», — дей. Бу баягъы бир затгъа инанмай адам тербенген, тербенген заманда, къардашлар, Аллагьу Таала гьар жымчыкъны авзундан жагьаннемден бир гиччи, шу бир зат чакъы, бурчакъ чакъы, гиччи гьабижай чакъы шу ташлардан жымчыкълар гелип ташлагъан, слон шонча мазаллы гьайванны шу уьстюне барып тюшсе, шу ирип, майгъа зат, бир къызгъан зат ташласа, ирип тюшегенде йимик ахырына ерли тешип чыгъа болгъан, къардашлар. Аллагьу Тааланы азабы гьар заманда Каабагъа къаршы, ислам динге къаршы, Къурангъа къаршы юрюгенлеге дюньяны ахырына ерли историялар толгъан, къардашлар. Шону учун шолагъа да шолай зат болажакъ. Муна геле тура бизге Аллагьу Тааланы сурасы, бисмиллагьир рагьманир рагьим. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Шу сура Асгьабул Фил деп, шуну гьакъындан тюшген зат. Бу уже Пайхаммар заманында тюшген. Пайхаммар уже тувгъан йыл, уже 40 йыллардан сонг, уже сура тюшген заманда Аллагьу Таала айта: «40 йыл артдагъы зат эсигизде ёкъму?» То есть Каабагъа къаршы чыкъгъанлагъа не болду? Аллагьу Таала эсине сала тура халкъны. Аллагьу Таала не этди олагъа? Уллу аскери бар буса да, гьар жымчыкъны ичине шунча таш гелип, барын да шулай, шу паралангъан ит параласа нечик бола? Пара-пара болуп, бар зат болуп къалмадымы? Аллагьу Таала о заманда да къоркъув берген эди. Шу аят гьали бугюн бу сагьатда да любой Къуран болсун, дин болсун, шо тиегенлеге шу къоркъунч, къардашлар. Бу сагьат, бу биринчи гезик тюгюл, бу неченчи гезик. Любой история къарасагъыз, Франция болсун, шулар гьар заманда Пайхаммарны сёгер, яда буса Къуранны бир зат этер, яда гьадислеге бир зат алып къошар, шулар гьар заманда гелген. Бу Европаны дини, бизге гелме сюеген Европаны бу яшаву. Бирлерибиз бек ушатабыз ону, амма бирлерибиз, къардашлар, гьадислеге гёре вообще не то что ушатмагъа, шо полный ислам динге, Аллагьгъа къаршы гелеген яшав бу сагьатда, Европадагъы бу сагьатда яшав. Яхшы чы бизин президентлер, Аллагь рази болсун, дининден болсун бизин президент. Шо затны къабул этмеди вообще. Эргиши эргишиге гийме. Сиз давай ойлашып къарагъыз гьали, Аллагь сакъласын. Даже ойлашмагъа къоркъасан. Гел бир Мугьаммат да, Агьмат да, сагьатын давай гебин гийме десе. Гьа? Яда буса Патимат да, Айшат да гел бизге гебин гий десе. Папа один, папа два. Яда буса мама один, мама два. Шу зат, къардашлар, атабыз Адам, бизин атабыз Адам. Дюнья башлангъан эргишиден де, къатынгишиден де. Билип къоюгъуз. Шо зат бузулгъан заманда шу ичинден чирип битежек. Европа, билип къоюгъуз, шу геле вообще бузулмакъгъа, чириген, шу къабакъ ичинден чирип. Шу ичинден чирип, инсанлыкъ вообще, о касается бусурман болсун, сюйсе динсиз болсун, любой адамгъа шу зат геле, къардашлар. Шону учун бизге Европа оьзлени яшаву оьзлеге болсун, бизге тарыкъ тюгюл, бизге Пайхаммар алайгьиссаламны яшаву бизге таманлыкъ эте. Бизге ата-ана таманлыкъ эте. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар гьадислери атагъа къуллукъ этсе, сонг анагъа къуллукъ этсе, нечик болагъанлыгъын бизге барын да айтгъан. Гьатта Пайхаммарны гьадиси, алайгьиссалату вассаламны, адамны инсан оьлтюрмес, адамны оьлтюрюп, адам женнетге гирмес. Аллагьу Тааланы аятлары бар, къардашлар, айтагъан. Ал инсан бир адам оьлтюрсе, шогъар жагьаннем, налат, огъар къутсузлукъ. Беш саны Аллагьу Таала шу, бир болажакъ, бир тоюп болмайгъандай налат болсун шогъар деп бек сёкген адам оьлтюрген адамны. Бу ягъына адам оьлтюргенге шолай гюнагь боламыса, адамны тирилтсе, къардашым, бола шончакъы зувап. Яш тапды. Кёп зувап бар аналарыбызгъа бизин. Ону 2 йыл сама ичире ону, ашата, гечелер юхламай, нечакъы загьмат тёге биревню. Къара, оьлтюргенге шунчакъы гюнагь боламыса, билип къоюгъуз, яшны сакълагъангъа шунчакъы гюнагь бола. Гьа, бу Европаны политикасы гелеген бизге, бу зувапдан магьрюм къалдыкъ чы биз. Бизин ата-анабыз Европа булан яшаса, буса биз болма тарыкъ тюгюл дейбиз. Эргишиден эргиши тувмай. Къатынгишиден къатынгиши де тувмай, къардаш. Болма тарыкъ ата, болма тарыкъ ана. Бу сагьатда не то что олай зат, гьукумат да шону поддержка этип къойса, уже катастрофа. Алгъан заманда просто къутсузлукъ, шо уллу глобальный кюйде уллу катастрофа, къардашлар. Не зат десегиз, бу сагьат Германияда бар сизин къурдашларыгъыз. Ахтарыгъыз гьали, гёк яйылгъан шонда гёклер. Гьатта атасы, баласы, мен гёкмен атам десе, Аллагь сакъласын, эргишини сюемен десе, битди. Атасы шогъар къулагъын тутса, атасын тутсакъгъа сала. Къара, бу Европа, бу авлиялыкъгъа къара. Бизин яшларыбыз шондагъы, ярайгъан зат тюгюл, мени уланым да гетип къалма бола, тез къайтмасам ярамай дей уже бу якъгъа. Шо политика бизге агъылып гирип геле шу зат. Телевизордан да, бу затлардан да, барысындан да гёрегиз, гёрегиз, къардашлар. Шу затлардан барындан да сен къутулуп къаласан. Динни уьйрет яшынга. Къуранны уьйрет яшынга. Сен бары да о наслыгъын санап битирип болмайсан. Къайсын бирисин сакълайсан ону. Къуранны уьйрет, гьадисни уьйрет, шо бары да нас къалып къала, чёп. Шу якъда къалып къалажакъ. Аллагь сизге де, бизге де адашдырмасын. Бизин гьакимлерибизге, я Аллагь, шу авлия бир гьакъылны Аллагьу Таала, я Аллагь, юреклерине салмай къойсун, я Аллагь. Гьукуматдан гелип къалса, чо, битди ону иши. Мен шо Агьматгъа, Мугьамматгъа гебин къыймасам, мени тутсакъгъа салажакъ. Шу зат, къардашлар, Къуран охума тарыкъ, дуалар этме тарыкъ. Уллу балагьдан сизин де, бизин де Аллагь сакъласын, я Аллагь. Сонг да, къардашлар, биз, Аллагь буюрса, воскресенье гюн, гьар гюн гелеген къатыгюн болажакъ насигьат. Кёбюсю бар халкъгъа тарыкъ васиятны гьакъындан болажакъ. Англашыла, адам оьлгенче васият этме тарыкъ, нечик этме тарыкъ, жагьил яшлар этме тарыкъмы, сиз жагьил яшлар, къатынгишилер этме тарыкъмы, шу зат бары да тюбюнден уьстюне ерли соравларыгъыз да болажакъ сизин кёп. Гелмей къалмагъыз, воскресенье гюн, Аллагь буюрса, ахшам яссы намаздан сонг болажакъ ваъза васиятны гьакъындан. Аллагь сизге де, бизге де насип этсин, Аллагь, динден турмагъа. Шифа дуалары да сонг. Онда бармы? Ёкъ, ёкъ. Бар. Ражапны къызы Ясминагъа. И Абакарны уланы Артур.